Hele Kaman ke-ot asong pen sorkar angbong monsam alamdon kachetok along ning kangsamse chepaklangponsi pini monsam pen kachesong armu kachejengponji aphan kachesik ahut APHLC amaiphu J.I. Kathar pen KFA amaiphu Avinash Ronghang atum aphan ke-ongdung alamhoi pabonponsi police atum kenep. Khei longri apharman pen pranmoi kedam lapen hem kangsam kachethap nang abangke eman epeng thepik. Setame kanghu kanghi mate sai langno keklem pen hem kangsam kachethap nang abangke chetherak ta meme lapen eman epeng ta ave. Lasonsi khei longri apharman pen pini APHLC amaiphu J.I. Kathar pen song 24 sose asongja mate KFA amaiphu Avinash Ronghang atum aphan setame police atum kenep. Non hetjong kedamtang Chiti niphai 4 arni Delhi arongsopi along Hele Kaman ke-ot song throk lapen sorkar angbong monsam alamdon kachetok padoponlo. Bangso monsam alamdon kachetokpon along ajahak ason ning kephodunde mate ning kangsamse chepaklangponsi penang an cheroktok abangphu bangphi atum social media along ning kangsamse alamthe chepaklang rentilo. Lapuson apor ahut APHLC lapen song 24 sose mate 24 plus organization atum pusetame ning kangsamse chepaklangponsi kedamtang Chiti niphai 5 arni 24 plus organization atum Diphu arongsopi along tyre me kekai padoponsi kachesong padoponlo. Down, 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 down. Down, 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 down. Lason thakthaksi pini setame APHLC asong ahin pen bangso monsam alamdon kachetok ning kangsamse chepaklangponsi Diphu arongsopi along monsam pen kachesong armu kachejeng padoponji aphan kachesik padoponlo. Setame kachesong padolongle aphrang adap apor malom APHLC amaiphu J.I. Kathar pen KFA amaiphu Avinash Ronghang atum aphan Diphu Police Station along ke-ongdung alamhoi mate case pabonponsi nep ingnangponlo. কি কাৰণে প্ৰেছ, কি কাৰণে এৰেষ্ট কৰিছে, ডাইৰেক্টলি ক'ব কাৰণে আপুনি CM কাৰণে সুধিলে গম পাব। কেলে আমাৰ ইয়াত ডেম'ক্ৰেচি, এটা ডেম'ক্ৰেচি কাণ্ট্ৰি বুলি নিজে আমি সদায় কিতাপ পঢ়ি আছোঁ। ৰাইজে সদায় কৈছে যে ইণ্ডিয়া এটা ডেম'ক্ৰেচি কাণ্ট্ৰি বুলি। এতিয়া speech of democracy বুলি এইটোও নাই নহয়। না ইয়াত নৰ্থ কোৰিয়া নেকি? কি CM তুৰাঙে কিম হং ইউন নেকি এতিয়া? যে আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজৰ বা পুৰে গোটেই ৰাইজে যে একো অধিকাৰ নাই। প্ৰেছ মিট, এটা প্ৰেছ মিট কাৰণে জেল ভৰাবলগীয়া হৈছে, এইটোতো একটা শৰমনাক কথা, এইটো বহুত লাজৰ কথা। CM তুৰাং জানিব লাগে যে কি কেছ হয়, কি কাৰণ হয়, কিয় প্ৰুফ দা কি ক্ৰাইম। আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট, আমাৰ ফাৰ্মাৰ যোনটো প্ৰেচিডেণ্ট, তেখেতে এৰেষ্ট কৰিছে, এইটো কি ক্ৰাইম? ক্ৰাইম বুলি কৈছে তেখেতে, যে কি ক্ৰাইম কৰিছে? তাৰ এইটো কিহে এটা ক্ৰাইম যে সি প্ৰেছ মিটত এটেণ্ড কৰিছে, এইটোৱে ক্ৰাইম না বেলেগ ক্ৰাইম আছে? যদি বেলেগ ক্ৰাইম আছে ক'লে আমি as a secretary of Karbi Farmers Association, Tuliram Ronghang, আমাৰ CM কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ, ক্ৰাইমটো দেখাই দিয়ক যে তেখেতে কৈছে যে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ক্ৰাইম কৰিছে, অবিনাশ ৰংহাঙে এটা ক্ৰাইম কৰিছে, কি ক্ৰাইম কৰিছে ৰাইজৰ দেখাই দিয়ক। নহ'লে যদি ক্ৰাইম দেখাব নোৱাৰে ক'লে আপুনি, মই CM Karbi Anglong, Karbi Anglong নহয় বুলি আপুনি কৈ দিয়ক। বাছ, এইটোহে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। কেলে এটা প্ৰেছ মিট কাৰণে আপুনি ইমান যে ডাঙৰ কথা। J.I. Kathar aphan rat jongjong akhi kaphalangno pu akoipi pen ke-ongdung alamhoi pabonponsi Diphu Police Station along hangdet pen karju patertok padoponlo. Lapen halapu Avinash Ronghang aphan abangke hem kangsam thapdam thotlo pusi birta ripdunlong. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.